Sinari hatiku dengan cahaya cintamu. Jadikanlah aku ini memang untuk dirimu, Bapak. Aduh. Pantun ceplas-ceplos Abang None Cangcinya Babe yang ada di lipat tanah Betawi dan sekenanya Benz Radio Betawi punya gaya. Seleranya sih siapa aja. Emang enak makan pepaya. Pepayanya beli di kota Bekasi deket Ciawi. Kalau Abang None cinta akan budaya, cintailah budaya Betawi. Nah, tapi bukan Betawi doang, semuanya kudu dicintain. Namanya budaya Nusantara, budaya Indonesia itu banyak banget, beribu-ribu aneka ragam. Maksud lo? Nah, waktunya kita baca pantun nih Abang None cangcingnya Babe. Kira-kira ada siapa ini? Nih, tuh di situ tuh, tuh di situ tuh, nih di WhatsApp-nya Benz Radio. Bang Cablak Macan Kubang, apa di kabar? Baik, baik banget Bang ya. Biasa Bang Galang Cipete Puri Sakti pergi mancing di kali Pesing. Beli panci di Cilincing. Kepala saya ngapa ya Bang Cablak pusing mikirin banci orang bunting-bunting. Ya ilah ilallah, gua TPA. Kalau gitu mah beli panci di Cilincing lewat Ciledug. Kalau lu kira-kira itu nanti banci bunting, yang ada beranaknya meledug. Coba itu. Cuman Benz Radio doang penyiarnya yang kalau ada pantun langsung dibales, nggak kayak radio-radio lain. Maksud lo? Makasih Galang Cipete. Assalamualaikum Bang Profesor Cablak Adiwiguna Republik Indonesia Ndin Cikarang mau mantun Bang. Biji salak di atas nampan, nampang sesaji dimakan siali. Bang Cablak emang tampan, tapi mirip sama yang ada di ngambang di atas kali. Puju kalau ngambang di atas kali apaan ya? Ya itu menampan sesaji dimakan Bang Ali. Bang Alinya lagi bawa bawang bombay. Kalau misalnya muka gua tampan, tampan emang tampan sekali. Ya nggak pikir kali itu namanya stok. Nah, siapa lagi nih? Kita baca lagi nih, ada nih. Assalamualaikum Bang Jablak, 29 tahun Benz Radio Betawi punya gaya. Epa Sakepoy di Angel Paris. Wah, ini mah lu kebangetan promo ini kalau buat lengkap ini di Angel Paris si Saepoy ini Epa Saekpoy. Mantun Bang, ikan betok besar sekali adanya di kolam patin. Mbak Ika montok sekali, ayo kita cubit-cubitin. Kirim salam buat Bu En, Bu Indri, Bu Nunung, Bu Isna, Sumi, Tati, Rina, Siti, Wati, Emil, Yana, Bu Ju, Bu Serak. Lu ngirimin orang apa ngisi arisan sih? Buat karyawan Angel Paris, buat Bang Cablak, makasih baik ya. Iya dah. Terus siapa lagi nih? Ade, aduh. Ini Nani Ciracas kagak pernah mantun nih ya. Assalamualaikum Bang Cablak Macan Kubang, sehat? Biasa ini saya Bang, mau mantun ini boleh ora? Boleh, boleh. Ini, gue tuh baca atas nih pantunnya nih. Aduh, ini pantunnya lumayan banget ini, gede banget ini, tulisan ini. Bang Cablak Aniwan Wahyudi di Diki Lemari Susukan tikungan pisan Bang. Wah, Diki Lemari lebat tikungan pisan di daerah Susukan ini. Mantunnya begigi Bang, bocah kandang kan pakai celana. Kadang-kadang lu mantunnya PA, namanya orang telanjang mah kagak pakai celana, nggak bocah, nggak nenek-nenek, nggak aki-aki, telanjang mah aur-auran. Ke Gambir kita beli gendang. Bang Cablak rumah saya di Sasak Panjang, sebelah mana saya mau mampir, mau numpang madang. Coba itu. Lagunya pertengkiran karena dari Yunita Ababil. Apa pertengkar? Mayang Bang Cablak si macan kumbang yang paling ganteng sebiang radio Bogor. Di keranjang ada buah nanas, di dalam peti ada jengkol. Alhamdulillah nih Bang, cuaca rada-rada panas, paling enak kita minum es cendol. Kalau kita mah es cendol campur susu, yang nyondol bikin nafsu, bisul. Ada Ahmad Jainal Arifin juga, mantap Bang Cablak ya. Ada Abdul Ocai lagi pantengin Benz Radio nih ya. Pergi jajan ke warung Uni, belinya lewat Cikini. Wah. Waya gini lagi hujan ditemenin kopi sambil telentangin kita punya bini. Aduh, ada ini lagi live streaming di channel YouTube Cablak Macan Kumbang ya, yang lagi live streaming nih. Buat abang nih canci babeng di rumah nih. Cablak lagi live streaming nih di channel YouTube Cablak Macan Kumbang. Jangan lupa di subscribe sama di like ya. Kenyang amat ini gua. Ini deh, makan angin nih gua. Assalamualaikum Bang Cablak, sehat, sehat banget, Bos. Biasa ini aneh nih Ayub dicondet. Mau nimbrung ah, layang terbang panjang benangnya. Mainnya pagi-pagi di bawah puun. Bang, Bang, saya mau tanya, itu gigi apa bukan crop limun? Ya, ilaha illallah, main pagi-pagi di bawah puun. Di bawah puun banyak orang membeli minyak rumah po anah. Lu bilang ini gigi gua kayak bukan crop limun. Orang tahu gigi gua buat ngeruk tanah. Buat Bang Boti, Bang Pacoy, Bang Gepeng, sama Bang Kudil yang lagi ngopi katanya di bengkel seruput manyun. Juga buat Ompong, berarti Ompong kagak ada giginya, aur-auran di bengkel fresh ya. Buat Bang Jabak makasih baik. Kita buka telepon di 27599 190. Siapakah yang memantun? Ada Firman Sudrajat. Assalamualaikum Bang Cablak. Orang Cemplang hadir nih. Air keran diisi ke lubang, di abon dibagi-bagi. Saya heran sama abang, tinggal satu gajian, tanggal 2 udah kasbon lagi. Berarti duitnya ludes. Mantap. Ini ada Bang Azhari Boang juga ini sama bininya Pomega sama anaknya sehat ya. Ada siapa ini orang Jawa BK hadir Bang Cablak. Ada Yuda apa Jandro? Aljendro. Wah, Yuda nih ya. Kita buka telepon di 27599 atau 9. Siapa yang mau mantun barengan orang yang paling ganteng sedunia radio Cablak Macan Kumbang. Yang lain mah jelek semua. Jadi kalau di mana-mana ada orang ngaku ganteng, itu semuanya bohong. Fitnah. Karena orang semuanya udah tahu di muka bumi ini yang ganteng gua doang, yang lain mah aur-auran. Aduh, ngupil enak kali ini ngupil. Ilah, ilah. Kita telepon. Assalamualaikum. Halo. Ah, udah nyala tadi tuh, pakai mati lagi. Kadang-kadang ya. Assalamualaikum Abang Cablak. Waalaikumsalam. Biasa nih Bang. Ayo nih, Bang Ompong Ardiansa di JBB Pers mau pantun Bang. Disalak di jung genteng kue talam pakai kentimun. Bang Cablak yang paling ganteng, saya kirim salam buat anak-anak seruput manyun. Berarti kalau seruput manyun orang gablek duit lu. Penjol, Penjol, mana si Penjol? Ini si Penjol. Ada siapa lagi nih? Ada Bang TJ, apa kabar Bang TJ? Yang punya ini apa sih contoh TJ rumahnya? Bang Cang TJ di Pulau Manggah dah lupa tuh gua. Bang TJ di Rawakalong, Grogol, Depok. Ini orang. Ya, ini orang ini masak kunyuk. Iya. Jadi ini Bang TJ lagi dengerin ini yang ada di daerah Grogol Depok. Bukan iya benar Grogol Depok, Jalan Cemara lurus sono di Rawakalong ya sama teman-teman. Mudah-mudahan sehat walafiat semuanya dah. Salam buat yang punya maestro semuanya dah, biar pada sehat walafiat. Begitu ya. 275 99 190. Siapakah yang akan berbicara barengan saya di sini? Orang yang paling ganteng sebenarnya. Jadi hari ini nih, yang lagi pada begawe, yang lagi pada kumpul sama teman-teman, tetap semangat ya. Rezekinya nambah, apalagi kalau dengerin Cablak dah. Pala puyeng jadi hilang, yang hilang ingatan jadi sadar. Tadi mah ada nih. Ada Asyam Syamsuddin, Ndin nongtot lagi Bang, kayak Bang Cablak belum mandi. Ya kalau Ndin nongtot udah kayak gigi nongtot aja. Ada Bagas, apa kabar Bagas Channel? Nopal Bang di konveksi oksigen. Juga ini lagi live streaming sama Bang Cablak channel YouTube-nya, mantap dah. Ada si Biru Obot, apa kabar, Bang Cablak? Ayo nih, Obot, mantun, Bang, buah duku matangnya kuning, buah pepaya matangnya merah. Bang Cablak giginya kuning, ngapa kalau mancrot mukanya jadi marah-marah? Ngenyuk deh. Ah. Ada Pupung Pamungkas di Bang. Ada kelapa enaknya diparut. Beli dodol di Bengkulu. Ini ngapa ya sama perut dari pagi pengen dobol melulu? Berarti kalau perlu tuh pengen dobol melulu, lu kasih daun ramuan daun kentut-kentutan. Insya Allah nanti kalau lu minum ramuan daun kentutan, mencret nggak berhenti-berhenti lu. Aulia, apa kabar, Aulia Jalilah? Ya, Bang, ngapa ya panyun aneh dilewatin aja sih ya, pantunnya mana? Kan belum ada, Aulia. Ada Patir Mutar, assalamualaikum, Bang Cablak, udah ngopi apa belum? Buku belum ini. Iya, kopinya nggak ada, buku. Kopinya mah nggak ada. Bagaimana kopinya mah ada? Iya, airnya ora. Kalinya airnya ada, kopinya ora. Yang buat beli kagak ada. Ada Bang Adi, apa kabar? Bang Adi Meong ini. Bang Cablak, Mas Gombang. Ketemu lagi nih sama Ane, Adi Meong, Salak 8 Pondok Benda, ikutan mantu, Bang. Nah, di pasir dikasihnya katak, ada kuda pada kentut. Buset, kalau kuda kentut bagaimana ya? Wah, Bang Lesir kepalanya botak, banyak janda pada takut. Yang namanya orang kentut tuh bukan janda doang. Ya gue takut, abisnya kentut tuh meledak, udah bawa langu banget ya. Ada Oga Salak Raya, RT Mawi, Roidi, ada RT Manap, ada Abah Nendi, Nobon, Bang Hidup, dan semua aja dah. Buat temen-temen RH Sofira, ada Bang Herman Bule. Wah, ini kebanyak amat ngirimin ya. Biar pada sehat semuanya dah. Assalamualaikum, Bang Cablak. Waalaikumsalam. Wah, siapa nih? Wah, saya Rina karyawan. Wah, ini mah yang tadi lagi ini udah dibaca Rina ini Angel Paris. Ini promosi mulu Angel Paris. Bayar dong. Sekarang gue baca Rina doang. Nah, dari Rina nih, Bang, di Angel Pak di apa nih? Angel Paris Lebak Wangi. Mantun, Bang. Wah, apa nih? Mantun begini katanya, Bang. Buah pepaya warnanya merah, kalau dibelah banyak bijinya. Bang Cablak janganlah marah, kalau marah kelihatan giginya. Yang namanya gua marah, gue nggak marah, emang gigi gua nongtot. Payah lo. Ini ada Patir Citayam, apa kabar, sehat Patir Citayam ya? Terus assalamualaikum, Bang Cablak. Siapa ini? Orang ada suara, orang ada anunya nih. Ini kita baca sini nih. Surya 86 sehat ya. Mudah-mudahan sehat ini Surya 86. Punya aneh nggak dibacain, belum ada Surya. Ini gue cariin di sini. Belum ada yang masuk Surya. Pantun lo. Ya, yang lagi live streaming ya. Cablak Macan Kumbang. Nih di channel YouTube Cablak Macan Kumbang ya. Jangan lupa di subscribe sama di like begitu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, saya ribet banget gua. Aura-aura nih gua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas siang, Bang Cablak Macan Kumbang. Saya Ali Beging di Kali Putih, mantun, Bang, naik kereta turun di Citayam, nyampe di Citayam bingung. Au mau kemana? Buset deh. Buat Bang Yaku, Bang Agil kamu hutan, buat Bang Cablak makasih ya. Iya. Kayak semalam ada main dangdut di Kali Putih Jalan Tengah. Ada preman minta duit, ngaku-ngaku nama anaknya siapa tuh bocah Kali Putih, gua lupa. Bang Iwel, anaknya Iwel, malam preman minta duit biasa, ngaku-ngaku anak Bang Iwel Citayam. Siapa sih itu bocah namanya, gue lupa banget. Di Jalan Tengah malam. Oh, lagi live streaming lagi nih. Waduh, didengerin orang lagi nih. Bagian temen Nanda. Ya, kita buka di 275 9990. Ada Mita Anggara Kebon Kelapa hadir, Bang. Kencana Kayu Mangis. Ada Sibur Obot juga, makasih yang lagi pada pantengin Dance Radio. Assalamualaikum, Bang Cablak, dari Dalista nih, Bang. Dalista nyonya lagunya, Bang. Buset deh, orang mantun. Hah, ya.